kui keegi ulataks, oleks nagu huvitavam või sedasi. Saad autoga ju? Ei, selle väikse topsi. Mis autole teeb? Autole ei tee see mitte midagi. President vastavalt. Võta nad kõik vastu. Palju. Siin sidet. Tere! Ciao, palju õnne meile! Tore Tundub, et meie tänane päevakord näeb siis ette neid samuseidki, vett me ju ei tahtnud. Neid asju siin, mis siin on siis tarvitada ja neid on veidi rohkemgi, et täna siis 33 aastat tagasi see ettevõtjate liit ju tegelikult vormistatud sai ja sellest 33 aastast siis, kui ma vaatasin täna seda esimest brošüüri, mis meil oli, siis on niimoodi, et selle 33 aastat on kõik läbi käinud Urmas ja Vitali on õigus. Veteraanid. Teised lisandusid siis hiljem. Poisid pole nii vanad. No see 33 aastat, kui praegu tagasi võeta seda, mida me 33 aastat tagasi tegime, siis tuleb selline, võib lausa ise enda peale muigama hakata, et need asjad, mis too aeg olid olulised, siis me praegu võime küll vaadata, kui lastel ei maksa vist äkki rääkidagi. Need naeravad meid päris välja, sest ei olnud internetti, ei olnud veel digitehnikat piltide tegemisel, ei olnud mobiiltelefone ja Vaiblast ei saanud ju võtta maakondade vahelist kõnet, tuli sõita poole Tartu tee peale seda silla peale. See oli see taust, kus me ajasime ju siis tollel ajal asju ja see, mida me tegime, suvel me ei istunud siin oma hallide peadega kuskil laua taga, me möllasime ju oma suvepäevadel koos siin Järva, Jõgeva ja Paide ja kes me kõik olime järve ääres igasugu teltidega, praegu makstaks peale ka, et viitsi sinna teltidega kahtlema minna. Või need brošüürid, mis me välja andsime, polnud ju mingid digitehnikad ega arvutilu, kui me andsime neid paberkandjal brošüüre välja oma tutvustusega, mis oli ka väga innovatiivne, sest teistel polnud seda. Et sellised ajad olid ja miks me oleme nende aegadega nii ise, kui see organisatsioon on nüüd püüdnud kaasas käia, et see 33 aastat tundub ikka, praegu tundub see nii pikk aeg, et võib-olla mingil ajal me ei oleks osanud arvatagi, et see nii kaua see seltskond ikkagi koos püsib, olgugi vaheneb vahest väheneb, täieneb ja uueneb, aga vastu on pidanud ja võib-olla need raskuspunktid, millega me tegeleme, on kaldunud rohkem sellise seltskonnategevuse, venelahutuse ja reisimise peale, aga küllap siis seda ka on tarvis.
Meil on siin täna trummid ja muud asjad ei ole niisama üles pandud siin ma arvan tuleb üks seltskond noori, kes ise ennast tutvustavad ja eks kuidas siis sellega käituda, siis teate, ma arvan isegi. Ja meil on, nagu ise näete, meil on nüüd, nagu juba Šveik ütles, et kõige olulisem on kroonika kirjutada tegelikult, aga ma ei tea, kas ta nüüd ette ka midagi või järgi, aga tegelikult meil see kroonika alates sellest, kui kogu see fototehnika kolis digitaalseks, siis ta jäi tegelikult unarusse, sest paberkandjal pildid paratamatult läksid kuskile, kus nad on tänaseni alles, aga see, mis oli digitehnikas, need on arvuti kõvaketastega kuskil kapi taga või ammu prügimäel, et ei olnud neile tihti kellegi meeles võtta või vedelevad mingite plaatidena kuskil. Aga nüüd on niimoodi, et me oleme siin otse ühenduses kuhu Valgesse majja peaaegu. Et jõutud sulle, jah. Jüri siin täitsa tasuta näitab meile vahepeal filmi, ma ei tea, mis hetkel, mitte siis, kui muusika mängib, mis teemal või mis paljastustega, aga vist meist endist. Ja siis ma saan lihtsalt öelda, et tead pidutuju ja selle peo jätkuks, siis me arvan, et me sellise aastakoosoleku vormis saame ühe korra Jahisaarele kokku, siis saame võib-olla törtsukese neid oma tööasju ka arutada, sest tänane päev selleks ei ole ja kergitame siis ja kallame ja õnnitleme ja mäletame ja mälestame ja kõik asjad. Andres, kuule, meil on üks film ka ju tehtud. Kas see Viru Valge on täna veel multimagnaadid. Kuidas sa tead? Elus on kolme asja vaja, õnne, õnne ja õnne. Siis algas mai Urmessort. No nüüd teate, kus algas märtsis mai. Sest selandub see käed või su poole, ilma tõstis vaid, kui siin elu
Järgmiseks kõlab üks lugu lapsepõlvest ning see on sellisest muusikast pärit nimega Helisem muusika ning see lugu räägib kõikidest lemmikutest asjadest siin maailmas ning laulan seda täna eesti keeles ning see kannab pealkirja My Favorite Things ehk siis ning selle peale saab tantsida valssi. Kuidas meeleolu on? Meeleolu on hea ja kokkutulekud on alati head, sest kokkutulekul saab kokku. Super. Andres, kuidas meeleolu on? Alati võiks parem olla. Leo, kuidas
noored tantsivad